Вітаю ўсіх, хто да нас сёння далучыўся, і мы пачынаем прэзентацыю трэцяй часткі даследавання Цэнтра новых ідэй «Барометр рэпрэсій у Беларусі». Вы даведаецеся ў лічбах, як працягвае расці ціск на беларускае грамадства. А пра вынікі даследавання нам раскажуць нашы спікеры Геннадзь Коршунаў, старшы даследчык Цэнтра новых ідэй і аўтар даследавання, Вольга Смалянка, дырэктарка Цэнтра прававой трансфармацыі «Лоу-Тренд», і Павел Сапелка, юрыст праваабарончага цэнтру «Вясна». Геннадзь, вам слова. Дякуй. Рады ўсіх вітаць, хто ёсць. Вітанне шановнаму гаспадарству, маім калегам, вядоўцу і слухачам. Давайте, можа, адразу і распачнем з прэзентацыі. Распачнем з прэзентацыі. Так, я спадзяюся, усім все бачна, правильно? Окей. Так, все бачна. Так, як вы ведаеце, гэта трэці этап праекта «Барометр рэпрэсій у Беларусі», які мае статыстычны характар. Я падкрэсліваць хачу, што ён ніякім чынам не можа замяніць справаздачы нашых праваабаронцаў, таму што мы фіксуемся выключна на лічбах і бярэм толькі вось гэты напрамак для таго, каб пастарацца агарнуць максімальна шырока картыну таго, што адбываецца, і вылучыць асноўныя тэндэнцыі развіцця вось гэтай карнай сістэмы, якая дзейнічае ў Беларусі. Звычайна вылучаем некалькі асноўных напрамкаў, некалькі дадатковых. Асноўныя яны плюс-мінус стабільна ад этапа да этапа ідуць, гэта запалохванне і затрыманне. І дадатковыя напрамкі, зараз мы ўзялі толькі адзін напрамак, кантроль над грамадствам, таму што вырашылі зрабіць такі націск не на кантэксце, а наадварот глянуць максімальна ўглыб па тых напрамках, якія дасяжныя, і па тых напрамках, па якіх ёсць лічбы. І пазбіраць вось усе гэтыя лічбы і паглядзець, як змянялася сістэма карная, як змяняўся ціск на грамадства з 2020 года. Зразумела, што не ўсе лічбы ёсць, таму што не ўсе, напрыклад, тыя ж самыя напрамкі адначасова пачалі функцыянаваць, але максімальна агарнулі, і вось зараз вам гэта прэзентуем. Так, база, скажем так, пачнем са сферы контроля. Мы ўсе ведаем, што ціск на трэці сектор, намаганне яго кантраляваць, гэта норма для рэжыма Лукашэнкі, фактычна амаль ад самага пачатку яго існавання гэтага рэжыма. Але пасля 2020 года ціск узмацніўся проста ў разы, што называецца кратна. Можна вылучыць тут два пікавых моманта. Першы момант — гэта трэці квартал 2021 года, калі мінімум было знішчана 283 арганізацыі альбо прымушана да самаліквідацыі. І трэці квартал 2022 года, пік крыху ніжэйшы. Хоць ён 22 год гэты пік ніжэйшы, але агулам за год найбольшыя страты ўсё ж такі адбыліся менавіта ў 22 годзе, а не ў 21. Тады ў сярэднім за квартал знішчалася, груба кажучы, каля 170 арганізацый. У цэлым жа ад пачатку 21 года да чэрвеня 24 уключна было ліквідавана больш за 1700 арганізацый трэцяга сектара. Фактычна гэта больш, зараз можна казаць, што гэта ўжо больш за палову таго, што было. Яшчэ, што цікава, вось прашу звярнуць увагу на верхні графік, фактычна усе гадавыя пікі, яны выпадаюць на трэція кварталы гадоў. Чаму менавіта так? Даволі цяжка сказаць, але гэта дае нам магчымасць прагназаваць тое, што хутчэй за ўсё у бягучым квартале у нас таксама, калі вось гэты тренд захаваецца, у бягучым квартале таксама мы атрымаем пікавыя адзнакі. І зараз, пакуль вось тое, што мы назіраем, хутчэй за ўсё справдзіць гэты прагноз, так? Калі тэндэнцыя захаваецца, то мы фактычна у бягучым квартале можам пабачыць лічбы, якія будуць перавышаць 100 арганізацый за квартал.
Калі казаць пра запалохванне, гэта таксама, ну, фактычна ўсе тыя напрамкі, якія мы закранаем, яны, так бы мовіць, традыцыйныя для беларускага рэжыма, але фактычна усе зноў-такі пасля 20-21 года яны выходзяць на новы ўзровень. Калі мы кажам пра запалохванне, ну, гэта даволі умная назва, зразумела, тут мы разглядаем некалькі напрамкаў. Вось адзін з іх гэта тое, што ўлады робяць з экстрэмісцкім заканадаўствам, ну, прыватнасці, напрыклад, з экстрэмісцкімі матэрыяламі. Так? Увогуле, экстрэмісцкія матэрыялы улады пачалі з імі працаваць, складаць спіс, рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў з 2008 года. Але, як мы бачым на графіку, фактычна гэта было такое вельмі нешта павольнае, спарадычнае дзейнасць у гэтым напрамку. Адзінае, што пасля 2014 года, пасля падзей ва ўкраіне, мы бачым выбух. Ну, тады падавалася, што гэта вялікі выбух, сапраўды, таму што там у 10 разоў павялічылася актыўнасць, умоўна кажучы, але не параўнальна з тым, што адбываецца зараз, зразумела. І першы пік ужо у той перыяд, які нас цікавіць, ён адбыўся у канцы 21-22 годзе. Это другі графік. Бачым, там больш за 200 судовых працэсаў праходзіла, судовых паседжанняў праходзіла па прызнанню чагосьці экстрэмісцкімі матэрыяламі. Вось, у 22 годзе у сярэдзіне такі крыху зніжэнне, а пасля, фактычна увесь 23 год, паступова ідзе рост колькасці судоў па прызнанні экстрэмісцкіх матэрыялаў, па прызнанні чагосьці экстрэмісцкімі матэрыяламі, і зараз мы фактычна знаходзімся на тым піку, якога не было ніколі ў ранейшай гісторыі выкарыстання гэтага напрамку рэпрэсіі. Калі глядзець, напрыклад, на сярэдняе значэнне, то по 24 году, значит, метадычны момант, па гадах браліся сярэднія квартальныя паказнікі, то бок гэта не сумы за год, гэта сярэднія па кварталам. З такім падыходам, дзякуючы гэтаму падыходу, мы можам параўноўваць і дадзеныя гэтага году, дзе ў нас ёсць толькі паўгадавыя. То бок, яшчэ раз, гэта сярэднія квартальныя паказнікі, калі мы параўноўваем гады. Вось, і зараз мы бачым, што фактычна мы перасягнулі у 2 разы сярэднія паказнікі па колькасці судовых паседжанняў таго, што адбывалася раней з пачатку 2020 года. Калі мы кажам уже не пра паседжанне, а менавіта пра пазіцыі, пра іх колькасць, якая ўносіцца у рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, то на канец чэрвеня у ім было больш, ну, каля 4300 пазіцый. Там дакладна колькасць вызначыць немагчыма, таму што нешта дадаецца, нешта прыбіраецца, некаторыя пазіцыі па некалькі разоў уносяцца рознымі судамі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Яго фактычна улады не чысцяць, там, ну, проста скопам заносіцца агромністая колькасць пазіцый, але дзесьці пад 4300 дакладна там ёсць, ну, зараз, я думаю, ўжо дзесьці пад 4,5. Дынаміка яго напаўнення па пазіцыях, яна крыху супадае з тым, што адбываецца адносна колькасці судовых паседжанняў, але не зусім. І тут ёсць такая спецыфіка, калі раней былі судовыя паседжанні, цягам якіх уносіліся, ну, натуральна, больш за 100 пазіцый у спіс рэспубліканскіх матэрыялаў. Цягам апошняга часу ад гэтай практыкі яны паступова адмаўляюцца, і ўсё больш і больш паседжанняў, дзе 1-2 пазіцыі уносяцца ў спіс, ну, проста таму, што, я так разумею, усё. Пэўны такі запас таго, што яны маглі б унесці ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, сканчваецца, і планы гараць, трэба нешта рабіць. І таму зараз уносяцца вось экстрэмісцкімі матэрыяламі прызнаюцца проста дабаўляльныя, пазнавальныя нейкія рэсурсы, персанальныя старонкі. І вось такіх
умоўна кажучы, выпадковых зместаў у гэтым спісе з цягам часу становіцца болей, болей, болей. І калі казаць пра прагноз, я думаю, што тут вось колькасць пазіцый штомесячная можа з цягам часу зніжацца. Ну, просто праз тое, што няма чаго туды ўносіць. Колькасць судоў можа пратрымаецца пэўны час на высокім узроўні, таму што яны будуць не дзесяткамі ўносіць, як і не сотнямі, як раней, а паадзінцы. А вось колькасць зместаў, якія будуць уносіцца, хутчэй за ўсё будзе зніжацца. Калі мы кажам пра экстрэмісцкія фармаванні, яны з'явіліся ў нас не ў 20-м, а ў 21-м годзе. Імкліва дадаваць і надаваць гэты статус улады пачалі восень 21-го года. І, як мы бачым, першы такі пік адразу уклаліся не па максімуму. 26 арганізацый атрымалі гэты статус экстрэмісцкіх фармаванняў у апошні квартал 21-го года. Цягам 22-го так вось інтэнсіўнасць, скажем, працы ў гэтым напрамку пакусе зніжалася. 23-й год, нават больш, чым за год, яно атрымалася ўсё плюс-мінус на такім у калідоры там 14, 15, 16 арганізацый. А ў гэтым годзе, як мы бачым, выбух здарыўся фактычна. І ў бягучым квартале мы маем максімум 30 арганізацый, якія былі прызнаны экстрэмісцкімі фармаваннямі. Ну, зразумела, гэта дзякуючы вось электаральнай кампаніі і выбарам у каардынацыйны савет 3-го склікання. Вось такім чынам улады на гэта адрэагавалі. І тут, калі параўноўваць сярэднеквартальныя паказнікі, падкрэслю, мы маем зараз пік за ўсе 3 гады назіранняў па гэтаму напрамку. І калі казаць пра рэсурсы для росту, калі адносна экстрэмісцкіх матэрыялаў, там хутчэй за ўсё можна чакаць зніжэння інтэнсіўнасці, то тут, на жаль, рэсурсы для росту ціску захоўваюцца, і тэарэтычна улады могуць тут яшчэ і нарошчваць свой ціск. Наступная пазіцыя – это асобы экстрэмісты ці колькасць людзей, якія ўносіліся ў спіс экстрэмістаў. Тут мы бачым, што пік выпаў на канец 22-го года, апошні квартал. Там просто больш за 1500 людзей унеслі, агромністая інтэнсіўнасць была. Зараз на гэтым трэку яна крыху знізілася, але зноў жа у бягучым квартале, у справаздачным квартале мы бачым, што колькасць вырасла адносна папярэдняга, ну, амаль 2 разы. То бок інтэнсіўнасць, на жаль, падрастае. Але зноў жа гэта хутчэй за ўсё звязана у нас з выбарамі у каардынацыйную раду, і таму хутчэй за ўсё з цягам часу мы можам тут чакаць пэўнага такога зніжэння. Хаця наўрад ці яно будзе істотнае, пакуль выбарчая кампанія 25-го года будзе трымаць. Ну, але паглядзім. На жаль, падрабязна сказаць, вось такую дынаміку зрабіць па спісу тэрарыстаў не ўяўляецца магчымым, таму што, дзякуючы нашым кіберпартызанам, леглі, што называецца, інтэрнэт-рэсурсы беларускага КДБ. Ведаем толькі, што 28 чэрвеня за апошнія 4 месяцы абнавілася інфармацыя. Я кажу за справаздачны перыяд, таму што бягучым яшчэ абнаўляліся. Зараз мы можам сказаць толькі, што на канец чэрвеня тэрарыстычны спіс налічваў больш за 1000 чалавек, у якіх больш амаль 450 былі грамадзянамі Беларусі.
Теперь репрессивный максимум. Это затрыманні, суды і адміністратыўны з крымінальным пераследам. Спецыфіка бягучага этапу, вялікага этапу, калі казаць з 20-го года, то, як мы памятаем, звычайна затрыманні пачыналіся пасля электаральнай кампаніі, пасля выбараў. У 20-м годзе яно пачалося нашмат раней. Пасля затрыманні цягнуліся разам з маршамі, фактычна некалькі месяцаў запар, і фактычна не толькі до конца году, але і на пачатку 21-го года. Паводле прыблізных падлікаў зразумела, што цалкам тут падрабязна вельмі складана падлічыць, калі ўвогуле магчыма. На працягу трэцяга квартала было затрымана больш за 20 000 чалавек. Это з улікамі як перыяду з 9-12 жніўня, так і далей. І гэтыя лічбы, яны настолькі вялікія, што надалей я іх у графік не выносіў, таму што нешта параўноўваць з імі, метадычна проста разбурае усе далейшыя часовыя рады. Вось, таму проста гэта зафіксуем як той максімум, які быў, і паглядзім, што было раней. Апошні агромністы ўсплёск масавых затрыманняў, як бачна на графіке, быў у першым квартале 21-го года, калі было затрымана больш, як мінімум, 2500 чалавек. У далейшым мы назіраем такі зніжэнне, як і адносна 20-го года, там што ўсплёскі былі неімаверныя. У першым квартале 22-го году чарговы ўсплёск, што звязана было з пратэстамі супраць пачатку вайны ва ўкраіне. Далей зноў зніжэнне, амаль двухразовае ў 22-м годзе. Зноў жа першы квартал 23-го года, першы і другі квартал усплёск. Гэта у сувязі з падрывам расійскага самалёта на аэрадроме Мачулішча. Пасля ўсплёску, зноў жа мы бачым, амаль двухразовае падзенне. Пасля першы квартал ужо 24-го года і зноў усплёск. І другі квартал амаль двухкратнае такое падзенне. Але я падкрэслю, дадзеныя па другому кварталу па затрыманнях, яны папярэднія. Канчатковыя, плюс-мінус канчатковыя дадзеныя па затрыманнях, яны атрымліваюцца ўсё роўна праз колькі месяцаў, таму што гэта ўсё трэба верыфікаваць. Таму яшчэ раз падкрэслю. Дадзеныя па затрыманнях па другому кварталу 24-го года папярэднія. І такім чынам тут мы бачым, што ёсць пэўная такая заканамернасць. Заўсёды, прынамсі, вось за апошнія 4 гады, першы квартал, можа першы, другі, гэта ўсплёск затрымання, пасля падзення, і зноў такі пачынаецца рост першага кварталу наступнага года. Агулам, калі казаць пра памеры затрыманняў, то з 20-го года, з пачатку электаральнай кампаніі, затрымана мінімум каля 50 000 чалавек. Хутчэй за ўсё, болей. Магчыма, значна болей. Адміністратыўны пераслед, то бок гэта штрафы і адміністратыўныя суды. Дынаміка, зразумела, што збольшага супадае з дынамікай затрыманняў, але з папраўкай на долю крымінальнага пераследу. Калі казаць пра асаблівасці менавіта справаздачнага перыяду, то тут мы адзначым, што ў красавіку зафіксаваны адзін з месячных максімумаў па колькасці вядомых выпадкаў адміністратыўнага пераследу. Гэта больш за 530 кейсаў. Папярэдні быў у лютым, амаль 550. Гэта максімум за усе часы назірання. Калі параўноўваць сярэднеквартальныя дадзеныя цягам апошніх 4 гадоў, то бачна, што мы зараз назіраем уздым рэпрэсіўнага ціску. Зразумела, што гэта не можна параўнаць з 20-м годам, але калі 20-й год мы вынесем задушкі і глядзім, што было раней, то зараз натуральным чынам
адміністратыўны пераслед вышэй за сярэдні ўзровень усіх 4 гадоў. Фактычна мы назіраем пэўны максімум. Крымінальны пераслед. Крымінальны пераслед можна па лічбах глядзець з лістапада 2020 года, калі справы пачалі перадаваць у суд і стала магчыма іх фіксаваць. Пры гэтым трэба ўлічваць, што лічбы крымінальнага пераследу дзесьці умоўна адсоткаў на 20 могуць быць вышэй, таму што, на жаль, закрытыя справы не ўсё даходзіць да медыа і так далей, не толькі да медыа і да праваабаронцаў. То бок усе лічбы гэтыя могуць быць вышэй. Але з улікам таго, што не ўсё даходзіць плюс-мінус аднолькава ў розныя часы, гэта дазваляе нам параўноўваць, што было ў розныя гады. Рэтраспектыўна мы бачым, што першая хваля вялікага крымінальнага ціску выпадае на другую палову 21 года. Другая хваля – гэта сярэдзіна 23-го, і другая хваля была большая за першую. Так? То у 23-м было больш крымінальных спраў, чым у 23-м. А зараз мы бачым, што фактычна паказнікі бягучага справаздачнага кварталу, яны вышэй за ўсе папярэднія хвалі, што 21-го, што 23-го года. Гэтая хваля актуальная цяперашняя, яна пайшла з першага кварталу бягучага года і зараз выйшла на ўзровень больш чым 450 крымінальных спраў за квартал. Гэта фактычна абсалютны максімум за апошнія 4 гады. Месячныя максімумы выпадалі на сакавік і красавік бягучага года. Ну і самы балючы момант — палітзняволеныя, так? Нагадаю, што першымі прызнанымі палітвязнямі пасля пачатку прэзідэнцкай кампаніі сталі Сергей Ціхановскі і яго каманда 6 чалавек, якіх затрымалі ў траўні 2020 года. Прызнанне іх палітвязнямі адбылося ў чэрвені, і ўжо ў другім квартале 2020 года палітвязнямі было абвешчана 23 чалавекі. Нагадаю, што на пачатак 2020 года в Беларусі быў толькі адзін палітвязень — Міхаіл Жэмчужын. Пасля гэтага штомесячная колькасць прызнанняў палітвязнямі расла проста ў разы штомесяц, што называецца, цягам некалькіх кварталаў, і дасягнула піка ў апошнім квартале 2021 года. Тады на працягу толькі кастрычніка за адзін месяц палітзняволеным былі прызнаныя 127 чалавек. У наступныя гады сярэднеквартальная колькасць дадаткаў новых палітвязняў стала зніжацца. Калі глядзець на справаздачны перыяд, то можна заўважыць тэндэнцыю да змены трэнду на зніжэнне колькасці. Той тренд пакрысе зламаўся. Калі на працягу папярэдніх 3 кварталаў гэты паказнік зніжаўся, то бок у мінулым годзе, то ў справаздачны перыяд ён вырас на 80%. У першым квартале колькасць новых палітвязняў складала 99 чалавек, у справаздачным амаль 2 разы болей — 178. У цэлым колькасць палітвязняў, якія знаходзяцца ў месцах зняволення ад апошняга квартала 2022 года, застаецца прыкладна на адным узроўні. Умоўна кажучы, 450 плюс-мінус 50 чалавек. Агулам з пачатку прэзідэнцкай выбарчай кампаніі праваабарончая супольнасць прызнала палітвязнямі больш за 3300 чалавек. У тым ліку амаль 600 жанчын. У якасці падсумавання. Вось тут у таблічцы я звёў паказнікі за апошнія 4 кварталы па 9 асноўных паказніках, якія у лічбах можна было прадставіць і паглядзець, як гэта дынаміка змянялася. Мы бачым ось апошні радок, то сапраўды вось з пачатку гэтага года скакануў ціск, і ён падвышаецца у гэтым годзе адносна папярэдняга кварталу кожны раз больш
чым на 10%. У справаздачным перыядзе трыма такімі галоўнымі напрамкамі, па якім гэты ціск найбольш адбіўся. Гэта прызнанне колькасць палітвязняў, папаўненне спісу экстрэмістаў і рост колькасці экстрэмісцкіх фармаванняў. Ну, падсумаванне — это фактычна тое самае, што я казаў вышэй. У канцы проста яшчэ раз падкрэслю, што ўсе колькасныя звесткі, змешчаныя ў справаздачы, гэта мінімальныя магчымыя паказнікі. У рэчаіснасці лічбавыя характарыстыкі рэпрэсій будуць вышэйшыя. І апошняе, што хочу сказаць, яшчэ раз падзякаваць праваабаронцам, чымі лічбамі я карыстаўся, падзякаваць за працу, таму што без іх працы і не было б нашага даследавання. Дзякуй, патарства. Дзякуй, Геннадзь, дзякуй за вашу прэзентацыю і нагадваю, што тыя, у каго ўзніклі пытанні, могуць пісаць іх у чаце нашай трансляцыі. А пакуль мы перадаем слова Ольге Смалянка, дырэктарцы Цэнтра прававой трансфармацыі Law Trend. Ольга? Добрый день. Я сначала внесу небольшие коррективы. Название нашей организации просто правозащитная организация Law Trend, поэтому я директор по правозащитной организации Law Trend. Да. Спасибо большое. Да, спасибо, Геннадий, за такую презентацию. Я считаю, что в наше время, когда репрессии в Беларуси действительно не снижаются, очень важно, чтобы в очень разных источниках все репрессии отражались. Почему это важно? Потому что в последнее время очень слышно о том, что в Беларуси происходит определенная нормализация, в Беларуси люди начинают привыкать к ситуации. И очень важно, чтобы в контексте вот этой вот нормализации мы не говорили о правах человека. Потому что, естественно, никакой нормализации в сфере прав человека в Беларуси не происходит. Вот. Я представляю организацию, еще раз скажу, которая называется Law Trend. Это организация, которая занимается вопросами свободы ассоциации, и мы ведем мониторинги ситуации в сфере свободы ассоциации, в том числе мониторинги принудительных ликвидаций, мониторинги организаций, которые находятся в процессе самоликвидации. Я немного об этом расскажу. Вот. Относясь к цифрам. Прежде всего, я хочу сказать про два посыла, о которых говорил Геннадий. Первый посыл – это то, что в докладе предоставлена минимально возможная информация о репрессиях. Это на самом деле так. Даже по той информации, которую собирает Law Trend, мы постоянно, на протяжении, например, 2024 года, находим какую-то новую информацию о ликвидированных организациях в 2021-2022 годах и вносим эту информацию в наши источники. Просто потому, что порой доступ к информации достаточно сложный, хотя всю информацию, которую мы берем, она берется из открытых источников, но в то же время все это единые государственные регистры юридических лиц, индивидуальных предприятий или иные источники, с которыми мы берем информацию, не ведутся не всегда актуально, своевременно, и именно поэтому мы вынуждены все время проверять, вносить информацию. Вот, поэтому действительно те цифры, которые показывал Геннадий, это отражение ситуации, то есть минимально, если мы говорим как бы о количественных показателях. И второй посыл, который хочу сказать, что репрессии действительно не прекращаются, и в ближайшее время прекращение репрессий не ожидается. Что касается сферы развития гражданского общества и сферы ситуации с организациями гражданского общества в Беларуси. Хочу немного рассказать о том, что есть сейчас, и прокомментировать то, что сказал Геннадий, в том числе на основании цифр. Потому что цифры – это, безусловно, хорошо, и именно поэтому мы ведем все мониторинги, мониторинг принудительной ликвидации, мониторинг самоликвидации организации. Но любые цифры требуют интерпретации. И это очень важно, особенно в контексте того, что действительно сейчас очень много цифр, эти цифры меняются, эти цифры переходят из одного аналитического документа в другой аналитический документ. Вот, потому что на самом деле мониторинг ликвидированных организаций, которые ведет наша организация, оно одно из наиболее цитируемых продуктов нашей организации. Да? Если мы откроем доклады международных организаций, что-то, то там упоминается мониторинг. Но, к сожалению, не всегда именно вот эти вот цифры, они подаются в определенную интерпретацию. То есть они просто приводятся, но из цифр не всегда понятна конкретная ситуация, которая есть в нашей стране.
Так вот, возвращаясь к мониторингу, действительно, очень верно было замечено, что пики ликвидации в Беларуси, организации гражданского общества, они наблюдались в третьем квартале 2021 года и в третьем квартале 2022 года. А основная ликвидация некоммерческих организаций в Беларуси была в 2022 году. Это очень легко объяснить, просто потому что ликвидация некоммерческих организаций в Беларуси, она интенсивная ликвидация, массовая ликвидация некоммерческих организаций в Беларуси, это волна ликвидации. Потому что до этой волны ликвидации в Беларуси было еще несколько волн ликвидации некоммерческих организаций. Так вот, эта волна ликвидации некоммерческих организаций в Беларуси, она как раз-таки началась с третьего квартала 2021 года. И уже в июле, вот как раз-таки 3 года назад, да, в июле 2021 года началась ликвидация некоммерческих организаций, когда массово было ликвидировано порядка 50 организаций гражданского общества. И тогда мы читали, что это громадные цифры, и переплюнуть эти цифры очень сложно. Вот, и что мы имеем на сегодняшний момент? На сегодняшний момент мы имеем уже больше 1600 организаций некоммерческих, которые находятся в состоянии принудительной. Вот. А всего и еще больше 600 организаций некоммерческих приняли решение самоликвидации. То есть на сегодняшний момент у нас больше 1700 организаций в Беларуси, которые ликвидируют. Вот. Что касается того, что ожидать. Действительно, тут интересно, потому что на самом деле вот этот вот пик ликвидации в 2022 году, он достаточно сложно объяснить, почему именно на третий квартал 2022 года произошел такой пик ликвидации, но тем не менее. Но прогноз о том, что вот новый пик ликвидации будет в этом году, вот в третьем квартале, он вполне оправдан. Почему? Потому что, ну, конечно, он не будет в таком масштабе, как это было в 2021-2022 годах, ну, просто потому что количество организаций постоянно уменьшается, а прирост организаций, то есть те организации, которые регистрируются в Беларуси, он не такой интенсивный. Вернее, совершенно не такой интенсивный. Я потом расскажу о ситуации с зарегистрированными организациями в Беларуси. Почему говорю, что пик ликвидации может прийти как раз-таки на лето 2024 года очередной? Вот это как раз-таки легко объяснить. Дело в том, что наиболее популярной формой некоммерческих организаций в Беларуси является общественное объединение. И по законодательству, по новому закону, это закон, который вносит изменения в закон об общественных объединениях и политических партиях, по новому закону общественные объединения должны были привести свои уставы в соответствии с новыми требованиями, которые внесли в закон об общественных объединениях до 4 марта этого года. Вот. И эти требования, в принципе, они затронули практически все республиканские общественные объединения и международные общественные объединения. И вот новый пик, новую волну ликвидации, которую мы видим в этом году, это как раз-таки ликвидация тех общественных объединений, которые свои уставы в соответствии с требованиями закона не привели. Поэтому вот сейчас, в июле, августе, мы видим, что количество организаций, это не касается третьего квартала, то, чего мы рассматриваем, но тем не менее. В июле, даже уже начиная с июня, мы видим, что количество некоммерческих организаций, которые ликвидируются, это как раз-таки общественные организации, прежде всего республиканского статуса, он опять растет. Вот. И снижение не ожидается. Почему? Потому что мы буквально на днях сделали такой небольшой мониторинг того, сколько же организаций республиканского статуса свои уставы в соответствии с новыми требованиями закона привели. И мы пришли к выводу, что на сегодняшний момент большинство республиканских общественных объединений, по крайней мере, такой информации на сегодняшний, это информация, которую мы взяли из ЕГР, то есть проверили просто республиканские общественные объединения, какие привели свои требования в соответствии с уставом, которые не привели, и пришли к выводу, что на сегодняшний момент практически больше половины организаций республиканского статуса свои уставы в соответствии с требованиями нового закона не привели. Причина этому весьма разная, то есть организации, которые просто не смогли выполнить новые требования закона, а новые требования закона – это то, что республиканские общественные объединения, они должны иметь на сегодняшний момент организационные структуры в городе Минске и во всех областях Республики Беларусь. Организационная структура – это сложная технически, финансово, то есть открыть отделение – это значит, у каждого отделения должен быть юридический адрес, а для юридического адреса надо найти помещение и так далее. Вот. И многие организации просто не смогли выполнить это требование закона, и решили не менять свой статус на местный, и в соответствии с этим уставы свои не привели. Некоторые организации просто уже не действующие. И вот это тоже интересный момент. Мы говорим о том, что ликвидировано
больше половины некоммерческих организаций. На самом деле, наверное, половины еще нет. Вот, но эта цифра очень приближается к половине. А вообще официальной статистики, сколько у нас в Беларуси на сегодняшний момент зарегистрированных организаций некоммерческих, ее нет. А Министерство юстиции, оно дает цифры, сколько зарегистрировано в Беларуси общественных объединений. Вот, раньше давали количественное, то есть количество цифр, сколько зарегистрировано фондов, но в последний год мы имели цифры только в отношении зарегистрированных общественных объединений. Но эти цифры не всегда соответствуют действительности. Почему? Потому что Министерство юстиции считает зарегистрированных организаций, те организации, которые не исключены из ЕГР, то есть Единого государственного регистра юридических лиц индивидуальных предпринимателей. Вот. А организации, которые внесены в ЕГР, они могут висеть, то есть в отношении них принято решение о ликвидации, но они могут находиться в ЕГР многие годы. Вот. И Министерство юстиции, когда дает статистику, оно считает вот эти вот организации, которые, в отношении которых уже принято решение о ликвидации, которые не могут действовать в соответствии с законодательством Беларуси, но которые еще не исключены из ЕГР как зарегистрированные организации. Это первое. Второе, у нас нет официальной статистики в отношении зарегистрированных негосударственных учреждений. То есть те организации, это организационно-правовая форма, которая создавалась и была популярна взамен общественных объединений, когда их регистрация была крайне сложна. Вот. Что сделали мы? Мы недавно попытались посчитать, сколько же в Беларуси осталось организаций зарегистрированного статуса. И это очень важно. Почему? Потому что мы очень часто говорим о количестве ликвидированных организаций, но редко говорим о том, что же осталось. И это важно в том числе с точки зрения вообще понимания общей ситуации, которая есть в Беларуси. Вот, по нашим подсчетам, на сегодняшний момент в Беларуси зарегистрировано около 1000, то есть зарегистрировано, когда говорю зарегистрировано, я говорю о тех организациях, в отношении которых не принято решение о ликвидации. Вот, то есть на сегодняшний момент по нашим подсчетам в Беларуси зарегистрировано около 503 общественных объединений, около 455 негосударственных учреждений. Но тут важно отметить, что из них 116 организаций и учреждений образования, поэтому их сложно относить к организациям гражданского общества, и 115 фондов. Вот, итого получается, в Беларуси на сегодняшний момент около 2174 зарегистрированных общественных объединений, в то время как ликвидировано 1738, то есть как минимум 1738 организаций. То есть получается, что ситуация действительно половина на половину, то есть в отношении зарегистрированных и в отношении ликвидированных некоммерческих организаций. Вот. И это важно понимать. Опять-таки, среди зарегистрированных некоммерческих организаций есть организации, которые уже давно не действуют. То есть мы сейчас собираем информацию о зарегистрированных организациях в Беларуси и обнаружили, что в Едином государственном реестре внесено достаточно много организаций, которые находятся в ЕГР там, с 92-го либо 95-го года, то есть которые не проходили предусмотренные процессы обязательной перерегистрации, внесения изменений, дополнения устав. То есть это не действующее. Вот. И будет интересно в конце года, и немножко расскажу о наших планах, то есть мы в конце года будем пытаться посмотреть как раз-таки на динамику ликвидированных и динамику действующих организаций, то есть то, что на сегодняшний момент есть действительно. Вот. Это такая небольшая информация о том, какие организации есть на сегодняшний момент. Вот. И еще раз повторюсь о важности, то есть когда мы говорим о мониторингах, о цифрах, о важности их интерпретации и важности именно, когда мы говорим в сфере свободы ассоциации, потому что очень часто мы видим такой подход, что в Беларуси не осталось практически никаких зарегистрированных организаций. И очень часто при вот этом вот подходе ссылаются как раз-таки на мониторинг нашей организации. Мне не всегда нравится, мне не нравится, когда есть такой подход. Очень важно, когда мы говорим о том, сколько принудительной организации ликвидировано, очень важно говорить о зарегистрированных организациях. Я сейчас как раз-таки говорю не о барометре репрессий. Понятно, что когда мы говорим о барометре репрессий, мы показываем то, что есть, да, те репрессивные сферы, те, которые есть. Но очень важно, когда мы интерпретируем эти результаты, как бы показывать вот эту совокупность того, что происходит.
И если у вас есть ко мне какие-то вопросы, как раз-таки относительно ситуации с организациями, которые принудительно ликвидированы, организации, которые самоликвидируются, да, я еще добавлю по поводу самоликвидации. Очень хорошо, что когда вы делаете вот этот вот барометр, вы в том числе замечаете те цифры, которые мы приводим по организациям, которые приняли решение самостоятельной ликвидации. Просто потому, что, с одной стороны, процесс самостоятельной ликвидации – это нормальный процесс, который происходит с организациями гражданского общества. То есть понятно, что организации регистрируются, организации ликвидируются, принимают решение самостоятельной ликвидации, и кажется, что это нормальный процесс. Но, опять-таки, наши мониторинги показывают, что последние 3 года решение самостоятельной ликвидации принимается организациями гражданского общества часто под давлением. Соответственно, самоликвидацию можно рассматривать во многих случаях как принудительную ликвидацию. Только когда организация ликвидируется не через суд, организация принимает самостоятельное решение о ликвидации под давлением. Ну и опять-таки нельзя сказать о том, что самостоятельная ликвидация происходит часто в силу того, что просто репрессии в Беларуси достигли такого пика, что организация просто не видит, как существовать в зарегистрированном статусе в такой ситуации. Да, и сказала, что уже заканчивается, буквально последнее, по поводу регистрации. Я говорила, что вот эта вот совокупность того, сколько ликвидируется в год и сколько регистрируется в год, она не соответствует друг другу. Вот мы только начали работу по подсчету тех организаций, которые регистрируются в 2024 году. Вот, но скажу, что цифры очень маленькие регистрации новых организаций в каждый год. Вот, и пока, ну, понятно, что год еще не закончился, но пока из информации, которая есть, опять-таки, из официальной информации, в 2024 году зарегистрировано только около 8 новых общественных объединений и 8 учреждений. То есть, как мы видим, то есть, вот это вот отношение ликвидируемых и регистрируемых, оно вообще непропорционально. Вот. Поэтому, если у вас есть какие-то ко мне вопросы по поводу ситуации, я с радостью. Дякую, дякую, Ольга. Калі ёсць пытанні, пішыце ў чат трансляцыі. Геннадзь, у вас ёсць нешта дапоўніць? Не. Тады мы перадаем слово Павлу Сапелка, праваабарончы цэнтр «Вясна». Добрый день. Я сегодня чувствую себя гораздо более уверенным, потому что мне не нужно давать количественные данные, не нужно вспоминать многочисленные цифры. Их уже сделали, это все сделали уже авторы исследования. И что можно добавить к тому, что было сказано? Ну, пожалуй, наверное, рассказать только о самой нашей работе по сбору этих количественных данных. И мы считаем эту работу достаточно важной. «Весна» ведет ее уже в течение долгого времени, годы, может, уже даже счет пошел больше, чем на десяток лет. И для чего вообще это делается? Это в целом показывает, с одной стороны, ситуацию в обществе, в государстве, с другой стороны, это служит еще одной очень важной цели. Это используется для каких-то адвокативных усилий, для того, чтобы картина происходящего в Беларуси была правильной, для того, чтобы усилия, в том числе и правозащитных, и других общественных структур, и политических структур, были подкреплены достаточно определенными и конкретными данными. Мы часто обсуждаем эту проблему, не становится ли для нас вот этот сбор данных альтернативой правозащитной деятельности как таковой. Но мы в то же время понимаем, что это и есть в том числе правозащитная деятельность, потому что это работа нацелена на многие цели. Мы вообще сами не так часто, но тоже анализируем количественные данные в «Весне».
Обычно мы это совмещаем с качественным анализом, потому что это для нас неразрывно. Есть некоторые ситуации, когда только с пониманием тех процессов, которые происходят, можно интерпретировать количественные данные. И, например, мы относительно недавно презентовали доклад о применении противоэкстремистского законодательства в целях репрессий. И там было два примера, которые я бы сейчас хотел вспомнить. Мы говорили о том, как менялись количественные показатели привлечения людей к ответственности за распространение экстремистских материалов. И выявляли тенденцию, когда от единичных, максимум десятков случаев до 2020 года власти перешли к применению этой статьи повсеместно, ежедневно, и случаи осуждений за распространение так называемых экстремистских материалов это уже сотни, тысячи, пожалуй, скорее в год. И это, повторюсь, это ежедневный такой рабочий инструмент репрессивной власти. И в то же время второй пример, это тот пример, который показывает, что количественные показатели и практика совпадают и друг друга объясняют. Другой пример это, и Геннадий его сегодня тоже приводил, это наполнение списка экстремистских материалов. Там в один момент произошел такой пиковый случай, когда были внесены за короткий период сотни людей в этот перечень, но это не было связано с тем, что именно в этот период каким-то образом репрессии увеличились, подросли, стали более распространенными. Это просто было техническое наполнение этого списка, который долгое время серьезно отставал от количества людей в этом списке, от количества осужденных по так называемым экстремистским составам. И в этом случае, если подходить просто социологически к этим данным, то, может быть, можно впасть в какое-то заблуждение. Еще о чем бы я хотел сказать, так это о том, что тоже уже звучало, что, безусловно, эти данные, которые есть у нас, которыми пользовались при составлении барометра, они неполные. Это вообще большой позор государства, когда государство прячет то, что не должно и не может являться секретом от собственных граждан, то, что эти количество осужденных мы вынуждены добывать через собственный мониторинг, через какие-то собственные усилия, сравнивать, переносить и обдумывать эти количества, исходя из редких каких-то выбросов официальных, которые происходят с количеством осужденных, количеством задержанных. И, тем не менее, мы имеем такую смелость, имеем уверенность сказать, что в целом тот уровень, который мы фиксируем, он в основном отражает ситуацию в стране. Как бы сложно это не доставалось нам. Я хочу заметить, что власти предпринимают очень серьезные усилия не только к тому, чтобы скрыть эти данные, не давая их официально, они еще и оказывают серьезное давление на тех людей, которые собирают эти данные. В частности, на волонтеров весны в свое время был
было серьезное нападение властей на тех людей, которые ходили в суды и фиксировали те дела, которые там рассматривались. Что я хотел бы сказать про перспективы? В перспективе, ну, к сожалению, у меня нет там большой надежды на сокращение уровня репрессий. Этот уровень будет скорее видоизменяться. Может быть, будут сокращаться какие-то количественные показатели по количеству осуждений по уголовным делам. Ну, хотя бы потому, что в 2025 году истекает срок давности привлечения по статье 342 за участие в протестных акциях 2020 года. И этот конвейер имеет шанс остановиться. Но, тем не менее, остаются другие составы преступлений, которые используют власти. Эти составы там используются когда-то чаще, когда-то реже. Использование каких-то составов расширяется со временем. Также, говоря о перспективах, наверное, стоит вспомнить о том, что власти там регулярно отчитываются о количестве возбужденных уголовных дел экстремистской направленности, и это количество увеличивается там, приблизительно на 5000 каждый год. Сейчас власти говорят о том, что с начала президентской кампании 2020 года возбуждено уже более 19 тысяч уголовных дел. Это, конечно, не значит, что там есть 19 тысяч обвиняемых, фигурантов по разным причинам, потому что в каких-то уголовных делах нет вообще фигурантов, они неизвестны. В каких-то они известны, их там может быть несколько сотен. В каких-то эти люди задержаны, и они признаются политзаключенными правозащитным сообществом. В каких-то эти люди не задержаны. И поэтому вот прямого соотношения там между количеством политзаключенных, например, и этой цифры нет, но эта цифра показывает задел поля для дальнейших репрессий, то есть они еще могут долго-долго отрабатывать те возбужденные уголовные дела, искать фигурантов этих дел, наказывать фигурантов этих дел. И это, к сожалению, сегодняшняя реальность. Планы весны в этом смысле, они несложные, ничего особенного и сенсационного в этом нет. Мы будем по-прежнему считать, собирать эти данные, будем по-прежнему говорить об уровне репрессий, подкрепляя свои выводы собранными данными. Мы будем с удовольствием предоставлять эти данные всем желающим. Я, в принципе, вижу очень хорошим трендом на участие науки в общественной деятельности, в поддержке этой деятельности. Мы будем совершенствовать свои инструменты, делать их более доступными, более подходящими и привлекательными для проведения каких-то аналитических исследований. Спасибо. Дякую, Павел, за вашу презентацію, за вашу працю. Я бачу, що питання няма. Пакуль, хвилиночку. Так. Так, пытанняў няма. Я нагадаю, што запіс гэтай прэзентацыі вы можете паглядзець на YouTube-канале Прэс-клуб Беларусь. І тады мы будзем прощацца з вами.
А, так, нема. Тады подписывайтеся на тэлеграм-каналы, на соцсеткі прэс-клуба і да новых сустрэч, новых прэзентацый.